Hommik. Hommik. Kuhu suundume? Suundume lennujaama, et lennata Austriasse Pariisi tõmkaetapile. Ja mis kell on? Kell on vara, et tõusime umbes kell 3. Nii et kes meid ära viib? Ära viib meid väike venna. Tundub, et täitsa üleval. Jah, ei, tema jaoks ei tundu. Hommiksed rõõmud? Jaa. Mis rõõmud? Toit tuli üles. Tee Ruudi. Lennuki peal läheme. Kuidas algas? Algas täpselt samamoodi nagu eelmine aasta Dubaisse minek. Et oli jätkuvalt sama akupank meile kaasas. Kui turvakontrolli seda, kus meile piletiga läbi tuleb minna, seda nägin, siis tuli meelde, et selle akupangaga on jamasi. Siis läks jälle helistamiseks, aga seekord võtsin ka maha, et kuigi oma teadmistega olen ennast enda kurssi viinud, et mis teha tuleb, siis ei õnnestunud mul seekordki akupanka kaasa võtta, aga äkki järgmine kord. Kuidas esimene lend oli? Esimene lend möödus väga kiiresti. Et pool aega proovisin magada, aga väga ei õnnestunud, et saan iheliselt kogu aeg kõrval. Kus sul läks? No, natuke lugesin ja ikkagi magasin ka. No, väga tore, kui sa magasid. Mul kuidagi seekord väga ei õnnestunud magada. Aga nüüd on üks lend veel Münchenisse, nii et saab ka seal proovida magada. Seal kuljal. Poes. Ja valime endale sööke nädalaks. Nädalaks? No natuke vähem kui nädalaks. Selles mõttes, et see aeg, kui me Dubais oleme. 4 päeva? Jah. 4 õhtusööki, 5? Jah. Mis me sööme? Tõenäoliselt sööme hästi palju makarone. Miks? Sest et nad maitsvad. Miks mitte süüa maitsvad toitu? Makaroni kõrvale? Eks mingeid kastmeid teeme kõrvale. Kas siis kanast või haklihast. Eks me seda veel otsustame. Võib-olla teeme ka ühe chili con carne, aga seda vast mitte makaroniga. Jah, aga valime need asjad ära. Et vist on 600 grammi kana ja 400 grammi riisi. Aga sest saad muidugi 3 ja 4 söönud. Sa sööd niikuinii 2 eest? Jaa, aga sa ei söö 1 eest. Natuke palju võib-olla. Kohal? Jah, see on meie ööbimine siis siin järgmiseks, mis 5 päevaks. Et on magamistuba. Magamistuba ja tuba? Jah. Siis on selle taga on sul köök. Ja siin on vannituba. Et väike on võib-olla natuke, aga mahume ära. Vannituba on mõnus suur, ruumi suuski määrida. Jah. Ja mõnus värske ka. Aga nüüd siis? Nüüd siis kotid tuppa, asjad autost ja siis on team captain meeting varsti. Et eks me võib-olla enne teeme söögi veel, aga jah, nüüd lähme toome asjad autost ära. Siin on logod. Et kumma poolt sa tahad, ma näitan seda. Hommik. Hommik. Kuidas tundub? Tundub, et hüppe on täitsa olemas. Et kuidagi natuke väike tundub võib-olla, seepärast, et siin kõrval on ka suurem hüppe. Aga ma tean, et tegelikult selle hüppel suurust on eelmisest aastast, et ta nii väike tegelikult ei olegi. Ja see ongi jah, 2 hüpet ja 3 rallisektsiooni. Mis me esimesest hüppest teha plaanime? On esimesel hüppel 2 plaani, et kas siis teeme paremale bringback ehk tagasipööre või siis paremale poole 1620, et eks me hommikuselt või tänasel treeningul siis
proovime mõlemad teha ja siis otsustame, et kumba me teeme. Ja teise hüppe peale oleks plaan siis teha selges duubelkork 1620 või 1800. Aga et kumba me teeme, siis selle me otsustame ka, et tuleb vaadata esimesel reilil, et kas me tahame otse või selgest peale minna, et sellest sõltub teine hüppe. Aga lähme vaatame siis reile. Jah. Kuidas esimene reilisektsioon tundub? Üsna huvitav tundub, et ongi 2 reili varianti. Et üks on päris pika vahega ja et hüppes tulles hoogu on, nii et mingi variant võib-olla on, et hüpata ühelt reililt teisele üle. Pigem ma arvan mitte, see vahe tundub. Jah, see tundub üsna pikk vahe. Et siis on teine reil, mis on siis Cannon reil, et sirge natuke üles. Eks esialgu proovime seda parempoolset võtta. Aga vaatame ka teise sektsiooni üle. Kuidas siin mõtled? Siin ei teagi, on ka 2 varianti ja mõlemad on enam-vähem sarnased, et on ühelt reililt teisele hüpata, aga ühel on vahe pikem ja selle raja puhul on just eriti siuke see, et kõik obstaaklid on hästi nagu üksteise otsas, et vahel on ruumi natuke vähe, et järgmise obstaaklile ma arvan hästi peale saada, tuleks võib-olla võtta see parempoolne reil, eriti kui üleval veel paremalt poolt tuled, et siis on lihtsam kindlasti jah, et ei pea hakkama S-i reilide vahel sõitma. Eks proovime seda parempoolset võtta siis. Aga siin arvatavasti 360 ümber hüppe. Jah. Okay guys, inspection is closed. Okei, vaatame viimase küla. Tundub, et äkki võtab selle seina, laseb kõik üleval toru ja siis natuke kitsas on, aga kogu see rada on mingis mõttes kitsas, nii et kõigil võrdne. Jah, tuleb leida lahend. Aga lähme siis hakkame pihta. Jah. Kivikotti. Kui me mäele jõudsime, siis visuaalselt ju tegelikult ootasid ees meid väga mõnusad tingimused. Jah, et oli just lund sadanud ja tavaliselt Dubai MK ajal see rada tundub hästi või on hästi jäine ja kõva, aga see aasta kuidagi oli palju mõnusam. Jah, et täitsa mõnus siuke värske talvehõng oli, et mõnusalt traktori poolt kinni sõidetud lumi ja see oli siuke maandumised ja kõik tegi siukse väga... Vaid mõnusad jah, aga küll oli just natuke tuuline esimene päev, et teisse hüppesse oli hooga pisut keeruline ja ega vist teised ka väga teisest hüppest rasket trikka ei teinud. No ma jah, kõrvalt vaadates ka ei näinud, et keegi väga oleks teisest hüppest tahtnud midagi tõsist teha ja eks meie ka plaan oli ju teha ühest hüppest otse ja teisest hüppest selge ees ja kuna oli liiga tuuline, siis teisest me üsna kiiresti jõudsime järeldusele, et selges võib üsna raske olla teha sealt, ja võib-olla veel, mis oli, et kui me mõtlesime, et esimest hüppest oli valida, et kas teeme tagasipöörde või 16, siis kuna selgus, et esimesel hüppel tuleb põhimõtteliselt kogu hüppetreeniga ära teha. Jah, siis tundus kindlam teha 16, et tagasipöördega kui peaks hakkama eksima, et ei tule kohe, siis läheb rohkem aega, et 16 on kindlam trikk, et siis jõuab ka esimesest hüppes selle selges 16 ära teha. Aga see, et me otsustasime teha, siin oligi praegu, et ega läksid kaugele, tuul mängis ja maandumine andis kohe tunde, et ninade peale, et sellised visuaalselt võib-olla nii tuult ei paista, aga sõitja jaoks oli ikkagi üsna keeruline see tuulega toime tulla. Jah, aga selges vist mul just ka siin, et kui ma sisse sõites tunnen, et mul hoog on, et nukki taha ei lähe, et siis ma tunnen, ma saan rahulikult teha ja siis tavaliselt trikk õnnestub üsna hästi, et siin samas ongi ka, et 16 ja see läksid kaugele ka ja õhus tunnen üsna mugavaselt tavaliselt siis, et jah. Et kui tunnen, et hoog on, siis on kõige mugavam.
aga reilidest nüüd siis, ega tegelikult ju reilid on üsna lähestikku üksteisele ja ütleks, et Dubai MK-etapi puhul võiks olla see reilide ülesehitus natukene kuidagi põnevam. Seda küll jah, et siis Dubais on need reilid hästi koos ja me tegelikult otsustasime ka teisel reilisektsioonil võtta lõpuks siis vasakpoolse reili ja selges sinna sõites tegelikult läkski tükk aega, et saada oma trajektoor paika, et saaks nii-öelda et kiiresti tuli jõuda õige nurga alla. Jah, et sa saaksid teise reiliga lõpuni lasta, et sa pead selle suuna õigeks saama. Aga lõpuks saime sellega vist paika. Aga jah, et esimene päev võis üsna rahule vist jääda. Lähme vaatame, kuidas meie tiimid suusamäärimine käib. Mis sa teed? Suuskemäärimine. Ja kuidas sul edeneb? No viimane suusk 4. Nii et tundub, et saab määritud. Sa pead õiged määret alla? No ma loodan küll. Homme saab või peaks sadama lund, nii et vaevalt üldse kellegi väga palju hoogu on. Aga miks sul vanni kilemas? Et me elamist ära ei määriks. Ja, aga määrime siis või määri viimane suusk ära ja siis homseni. Homseni. Hommik. Jah, oleme mäel ja ilm on ilus, et pilvest sajab lund, väga palju ei näe. Nii et eks me määrlel siis saame vaadata, et mis treeninguga teha saab. Ja kuidas meil eile läks? Eile ma arvan läks enam vähem, et hoogu teist hüppesse küll oli vähe, et sealt me kahekordselt ei teinud. Aga selles, et tegime see kahekordne, mis oli teisest plaanist teha esimesest hüppest ära, et tegime nii-öelda esimese hüppe peal mõlemad kahekordsed ära ja reilide peal ka enam-vähem kava tehtud, et teisel reilisektsioonil tuleks natukene juurde panna, et seal tuleb tööd teha, aga muidu ma arvan, et on enam-vähem. Et nüüd siis natuke veel sooja ja siis mäele. No teise päeva ilmateade juba näitas, et on üsna sajune, pilvine. Jah, aga õnneks mäele jõudes isegi kõige hullem ei olnud, et Päike piilus tegelikult juba pilve vahelt ja kuna treening oli teiseks päevaks määratud ligi 2 korda lühem kui pidi olema, et nad plaanisid, et äkki nad jõuavad ka naiste kvalifikatsioonis ära teha, et kuna järgmine päev ilma head ei lubanud. Jah, et siis päike piilus ja lootus oli, et saame mõlemal hüppel oma plaanid ära teha. Ja. Et eks selle lühikse aega muidugi tuli kohe kuumanda. Ja et aega oodata ei olnud trikkide puhul, et tuli kohe tegema hakata. Aga eelmise päeva õhtu me kodus jõudsime järelduse, et tegelikult on meil teise reilisektsiooni kava võib-olla natuke liiga lihtne, et siis me hakkasime mõtlema, et kuidas saaks raskemaks teha. Ja siis tuli lihtsalt esimene reil natuke ümber teha ja teine ka ja et plaan oli siis teha esimene reil selges ja siis teine reilisektsioon otse. Ja tegelikult tuli see ka ju teisel sektsioonil põhimõtteliselt esimese ja teise korraga kohe välja ja selgus, et võiks ju tegelikult veel raskemaks teha. Et äkki on see ka veel liiga lihtne. Aga selle plaani me siis jätsime juba kvalifikatsioonipäeva hommikus. Treeninguks jah, et kuna too päev hakkas juba treening läbi saama, et siis seda ei jõudnudki väga proovida. Aga teise hüppe jaoks oli ikkagi selline hoog ja tuul natuke mängis, et mõnikord läksid päris kaugele ja siis tuli ka mõni kukkumine, aga õnneks läks kõik hästi. Jah. Hommik. Mis teed? Suuski kraabin. Ja kus see läheb? Vaikselt läheb. Võistluse start on edasi lükatud. Okei. Et tund aega on edasi lükatud. Saad rahulikult ära kraapida. Aga treening ikkagi? Proovitakse teha tunni aja pärast, et siis vaatavad. Ei hakka kella 9 treening? Jah, ei hakka. Okei, no selge. Eelmine päev ikkagi sadas korralikult lõpuni ja jäeti võistlus üldse ära. Et jah, et siis prooviti meeste kvalifikatsioon teha finaalipäeval. Aga siis oli ka mõnusalt tuuline ja
no ma ei tea, kas mõnusalt oli, pigem oli ebameeldivalt tuuline, et väga tugev tuul oli, et oht oli, et jääb võistlus ära. Et jah, me vist olime ühed vähesed, kes mõtlesid, et proovivad hüppata, et enamus jätsid ikkagi hüpped vahele, et läksid hüpete juures kõrvalt. No jah, et ega naljalt ju võistlust ära ei jäeta ja kunagi ei tea, kui mägedes 10-15 minuti pärast ilm muutub ja tuult ei ole ja parem natuke harjutanud juba. No hea on valmis olla, et kuigi jah, ega me ka väga suuri või raskeid trikke ju selle 2-3 ringiga ei teinud. Te ühtegi kahekordselt ei teinud? Et kuigi võib-olla oleks saanud teha, lihtsamaid kahekordselt oleks saanud teha. Jah, aga tuul oli jah siuke, et vahepeal tuiskas niimoodi, et isegi reili oli natuke raske näha. No pluss siis reidel oli raske püsida ka, et eks see tuul lükkas maha. Et õhus vahepeal tundsid, kuidas tuul kannab. See siuke natuke imelik tunne on. No samas annab hoogu juurde, kui kannab, et jah, aga eks tol päeval olidki väga keerulised tingimused. Jah. Kus me oleme? Oleme Hiinas, et Dubais võistlusest nii palju, et võistlus jäeti ära, et otsustati, et on liiga tuuline ja et ei tehta siis seekord meeste võistlust. Et jah. Vahetevahel läheb nii. Küll väga harva, õnneks. Jah, aga vahetevahel juhtub ka nii, et võistlus ei toimu. Päris tobe tegelikult, et sõidad kohale, aga mis sa teed? Ilma vastu ei saa. Aga nüüd siis Hiinas, siin on 2 Bigeri MK-etappi, aga sellest rohkem juba järgmises vlogis, nii et loodan, et teile meeldis see vlog ja näeme järgmises. Tšau! Tšau!